Da se pogovarjati. Slukajte, to dekoncentrira. Bravo, Blaž, bravo, Blaž. Dajmo tako navijati, dajmo Blaž, dajmo Blaž. Dajmo Blaž. Ajde še te zadnje. Blaž, enkrat. Samo dolga imaš na Blaž na pisaru. Bravo, Rok, bravo. Bravo. Vete malo. Dajte na jod ne bode. Prvi put u levetu. Ona sam že povedala, von pa Asti koriste na moj. Kaj? Ideš na kameru. Moj cestarka Imaš pa ti opić. Svečk si pa ti že dovolj. Pridite. Čim pašte, da se napečete, da ne bo tole. Ampak moraš prezgati. Pridi, Tina, pridi. Koliko tete se to trdi? Luka, greš vidjeti? Staviš pa greš naprej, načeli iz brega, si videl, kako je bilo prej postočki. Opa, malo predolg žakal malo. Poskočil njega, zato bi zagovarja, gremo. Gremo za drugo mesto. To bo, še enkrat. Še enkrat, gremo, daj še, Klemen, ne obupaj. Daj se nisi nikoli padel. Daj še, skok. Bravo, dajmo. Gremo, še enkrat. Zdaj sami, daj prekiči si ga. Jaka ne pripravljena. Našo? Ona enkrat pripravlja, zna. Majko baš. Majke, še enkrat. Z enim točkom. Kaj? Čak če ne Peto, spajco. Bolj je bolj nekaj, ne jo prime nižje. Ne, ne prime spajc gore. To. Valini, do zdaj. Tako skače, Bravo, to je bolj širici. Vida.
Hey, Dad. Dad, ti pokažem. Naši prejde. Ti prispevek. Thank you.